Tinanggal ka pala nila eh. Ba't ka naka sumasali sa ganap? Saka sunrise ka pa ah. Sinama ka pala nila eh. Hindi kasama ka nila. Mga tao nga makita ni mo friendly, pero deep inside na puno na naog envy. Sa akong tapok kay dili gyud na magsilbi. Ang akong respeto dili makuha og libre. Di gani mahatag ang ilahang mga gusto. Inig ka human kay bati na kakaayo. Pahuna-huna para maparanid sa ko. Dili ra mapapildi ang mga pildiro. Grabe ka tala ang mga talawan. Di ko madalas taga, dili katagaan. Mga feeling gahi, dili kagahinan. Ang pirmi nga pagbaro kay gibarugan. Saling na dalira unta ka ayo ihatag, pero kung imo na gani ning itagak, lisod na masulbad ang mga mabungkag. Dili mabuo, mabuak nya magkatag. Quadruple alas nya, triple sa taas niya. Giatangan ra ko ninyo butaw budi. Kalas-kalas ra ka sa balasa sa baraha. Hila sila sa pasa, kasuka imong kwarta. Abi og buotan kay nagsige ra og sige. Kalma ra ang kanta nga murabag sige lagi. Pero ang gisudlan pinaknganay man di ay ni. Gitago ang sungay wala na makomportable. Sige ako rong pagason kay naadjud ko'y tuslokon. Pahilakon nya paludon siguro hindi pa bason. Patakumon padugoon paantuson pahigdaon. Kay buutan kuno ko asa ba adiha. Maong kinahanglan dili gyud ka mo kumpiyansa. Buutan gipakita kay abi na kung tarong ka. Pertig yung sayo pa kay nanguhit sa likod. Karon gi atubang paning kamot og luhod. Ning kamot og huko para dili ka madugan. Hilak og dugo para ako lang kataw-an. Ang ulo ni dako sa ako rang gipasagdan. Ako kay napuno pangita og kataguan. Lari ka atat sa ilahang pag-angat. Nya kay di man kahunat maong diri magkalat. Bisag pila pay edad di ka pwede mo tubag. Pero kung mo palag hala sige hamag. Kinabuhi gilisod ako gana haghayahay. Kuno makabarog pero murag lantang gulay. Ayaw pag inisog para dili ka magmahay. Tingog ray kusog pero walas nilihukay. Di man initanan kung ganahan ka mo lampos. Ayaw ka og tagam normal raman nang mag-antos. Otruha ang apan dili bitad pa ubos. Kung ikaw kay natabangan ayaw pagpahimos. Grabe ka tala ang mga talawan. Di ko madalas taga, dili katagaan. Mga feeling gahi, dili kagahinan. Ang pirmi nga pagbaro kay gibarugan. Sali nga dalira unta ka ayo ihatag. Pero kung imo na gani ning itagak, lisod na masulbad ang mga mabungkag. Dili mabuo, mabuak nya magkatag. Quadruple alas nya, triple sa taas niya. Giatangan ra ko ninyo butaw budi. Kalas-kalas ra ka sa balasa sa baraha. Hila sila sa pasa, kasuka imong kwarta. Abi og buotan kay nagsige ra og sige. Kalma ra ang kanta nga murabag sige lagi. Pero ang gisudlan pinaknganay man di ay ni. Gitago ang sungay wala na makomportable. Sige ako rong pagason kay naadjud ko'y tuslokon. Pahilakon nya paludon siguro di pa bason. Patakumon padugoon paantuson pahigdaon. Kay buutan kuno ko asa ba adiha. Maong kinahanglan dili gyud ka mo kumpiyansa. Buutan gipakita kay abi na kung tarong ka. Pertig yung sayo pa kay nanguhit sa likod. Karon gi atubang paning kamot og luhod. Ning kamot og huko para dili ka madugan. Hilak og dugo para ako lang kataw-an. Ang ulo ni dako sa ako rang gipasagdan. Ako kay napuno pangita og kataguan.